Hajdi da probam, ajde vozi ti kad meni ne daš. Pa šta je to kvačilo nešto ne odvaja? Nešto kvačilo zajebalo. Ja, radi kastofon. Ne radi. Ne radi znači ni kastofon. Ne radi. Pa dobro, opet ide motor, samo što te kvačilo izgleda nije najbolje u redu. Pa ja što je, gledaj sad, čekaj kad ti idem botu brzinu prvu. Ja. Joj, drži se samo. Šta je tu? Nešto sama sjebala. Nije valjda. Pa išao je dobro. Do sad neće zbog mene možda. Sama. A vidi, hoće uprvu, samo treći put uprvu iđe, jel de? Evo Ibrahim bega. Oj, čojka, goni samo da ga ne gledaš. Goni samo goni. Goni, neću ga gledat van. Tjeraj samo, oj, plako bolan. Ubit ćeš koga? Ubio sam od ovdje 3-4 čovjeka. Ovdje samo 3-4. Pa još se ne zna, još se nije čulo. Ja. Vidim pistavljam. Ja. Još to niko ne zna. Pa bil ti mogu šta da ja izađem samo iz kola? Ne mereš ti izać iz kola. Dej, ja ću ja kupi, dej da ja samo izađem. Ne mereš ti izać iz kola. Dej, molim. Pa ne mogu me molit. Koliko spara? Koliko spara? Ja. Pa dać ti... Evo odmah pare. Dej samo stani da iziđem. Dej, van stani, dej. Pa Dej. Pa šta je ovo? Ej! Ej! Ti srno! Pa daj ovo pare sve! Daj stani, ovo! Daj stani, ovo! Oj, majku, čovjeka! Sad ništa! Pa daj, alo, bolo, vidi ovo! Pa daj, volam da izađem, ljudsko! Pa neš, sad izaj! Pa ovo nije normalno, ljudi! Neš, izaj! Pa daj da iziđem, jebote! Pa daj! Izaj, bola! Pa daj, ljudi! Daj, platit ću da Pa izađem! nemaš platit, bola! Eban, stani, jebo! Ja sam ovako sve pojubio i tebe ću jebem! O, jebem ti, čajka ti jebem! Pa daj, stani, volan! Daj, stani! Daj, stani, mama! Jebem li vam mrtvo! Meni došao kuću! Pa daj, ti sam! Neću pare niko, sad ćete ubit krovu! Pa ja Saudi Arabije, Pa moja! jebolite Saudi! Pa kraj se! Ja kraj, ej! A ti si ovo, moja... Ej, ljudi! A ti si moja kare! Ej, ja kraj! Saudi! Saudi Arabiji! Pa jebolite Saudi! Pa daj stani vam, platit ću ga, daj stani jeboga, ti ga jebo! Pa nema stajanja, jebem te u čovjeka! Tako je mene svaki došao jebavat, jebem li mu pola Pa nisam ja pravi peder, ja sam pola! To čovjeka, ban! Ej, jebem ti čojka ti jebem! Ej, oj majko! Oj, daj stani, evo 2000, 3! Ej, jebem ti čojka! Daj pare! Baš napolje! Oj, jebem!